Kelder , Uku , ole tubli nüüd . hoia peal . Uku Keldri rahulik äraminek on põhjendatav sellega , et vaadake , kuidas põrkab , et ta kurtiski pärast esimest vooru , et jube raske oli sõita , et hästi palju põrkas , sellepärast võib-olla pani ka teised rehvid taha , et . aga kasu ei ole eriti . et natukenegi pehmendanud äkki seda läbilöömist . et kaks või kolm korda oli lasknud maha . no nii , ootame Uku ära , 265 , nii et sealt tegelikult on potentsiaali rohkem sõita . kindlasti . ja siis Sander Aalelaid avavoorus 267 . ja kui Uku parandab , siis ta võib A-klassist 266 , Uku parandab küll . aga A-klassis nüüd